Tagi d tamurt idurar, d tamurt n Leqbayel. Tekseb kul lɣella, ṛwan akk yimdanen. Tettɛici yiwet n tessirt di taddart gar yexxamen. Tettmuddu-d am lbir lqahwa s ulac wi tt-ikesben. Ass-a ikcem-itt lḥir, ǧǧan-tt akk yimdanen. Eh oui, tura tella trisiti, neɣ lqahwa conditionnée. Ma d nekkini kfant-iyi, asmi lliɣ di lweqt-iw, lliɣ zehreɣ, zehreɣ, zehreɣ. Anda tzegreḍ akken igenwan, yella yiwen lqum d azegzaw, ikcem-it lḥir ula d nitni. Ad tekfu deg-sen lqewwa, ma yella kemmlen akka tudert-nsen tekfa. Ay la ṭṭmeɛ a sidi, ad tettwaliḍ tambult-agi d lqaɛa anda ttɛicin yemdanen. Deg yiwet n taddart qqaren-as Sqehwitt, neɣ Sqehwi, di lwilaya n Tizi, tella yiwet n tessirt tettmuddu-d lqahwa mebla leḥbas. I nekkni d l'énergie-nneɣ a sidi. Tettemcabi la forme chimique n lqahwa. Ih, yelha-yak usefhem-agi. Argaz yehwin ad tt-id-yawi. Lweqt-iw, lliɣ zehreɣ, zehreɣ. D acu-t akka wagi a win? Sani, sani akka, sani, sani? D acu ad tebbrikuliḍ akka din, akka? Akka, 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 ttafgeɣ. Way, la ttafgeɣ, akka, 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 akka. Way! Ayaw, ayaw. D acu-t akka akk ddunit-agi kan attan azger akk? Asmi yugin lqahwa watmaten-iw. Ma d wigi hanan spumpin. Lah, lah, tuɣal ddunit à l'envers. Iwi, ǧǧan-d agermum-nsen gar yexxamen. Balak, balak ad jemɛen deg-s lqahwa conditionnée, anef-asen.